Maragragsakan ni Mayor J.R. Shares iti Ili Dolores Abra. Iting manarima na nakabangon ti Rural Health Unit iti Ili na. I have already received notices coming from the Department of Agriculture and Department of Agrarian Reforms that there will be funding for the said farm-to-market roads. And at the same time, we are also constructing our new Rural Health Unit office. Baruman na ito na po. Hindi ngayon 2011 nang ti repair ti RH building mi tatta nang ti JICA kanti national government DOH nang ti 2.5 million. So the 1 million will be the equipping and the 1.5 million will be the construction. Kinunapay ti Mayor nga prioridad na dagiti programa para agrikultura ta isu tinanglang runa a pagbibiyagan iti kalugaran na. May sa dito yan ti panakapasaya at iti irigasyon kastamet na dagiti farm to market roads. For the agriculture, since Dolores is a agricultural based, so tatad manarimaan nga project mi tatag puti National Irrigation Administration for the cementing of the canal linings ti digitoy paayas nga mapanti pagmulmulaan ti digitoy makunata yung farmer style lang ito palay farmer style ito kasi dangami na ito duwa nga barangays mi dito yung tree croppings kami. So this is the first time here in Dolores nga adda tulong kaputi niya medyo dakkel mata yung funding na. So iso ti manarayman nga paparamid bitot ta. Sa bali pa ya programa, ket iti asidege na panakapatakder iti baro a pagadalan. Kalaksidan iti panakapabaro iti Gabaldon School ti Ili. James Castle, Core TV News.